RC MN128 Cherokee waterproof, anti air, keren abis. Wih, wah, pokoknya mantul. RC Cherokee mirip dengan aslinya, mirip dengan Cherokee mobil tahun 80 90-an ya. Dulu ngetop banget nih mobil Jeep ya, terkenal, legend mobilnya. Ini kita tes teman-teman, kita tes ke tempat air-air. Apakah dia kuat? Pasti kuat. Pokoknya nanti tinggal tanya aja mau belinya di mana, kita kasih tahu linknya. Wih, keren abis. Pokoknya mantul. Mantul teman-teman. Nggak ada obatnya nih pokoknya nih. Keren. Kita tes terus. Uh, Cherokee teman-teman. Waterproof. Warna biru. Mantap. Jangan di skip videonya. Tonton terus. Jangan lupa like, subscribe ya. Untuk mendukung terus channel ini. Wah, ada embek diliatin. Mantul, Cherokee-nya.
Baterai udah mau habis apa nih? Keren habis pokoknya, mantul. Pokoknya nggak ada obatnya. Wih, gila. Anti air ya.
Apakah kuat menanjak?